ขอโอกาสครับคำถามแรกของวันนี้นะครับจากคุณสายเลปัญญวัฒีแม่ชีเปตราประเทศเยอรมันนมัสการท่านอาจารย์ค่ะดิฉันมักจะพบกับปรากฏการณ์ต่อไปนี้ทันทีทันใดจิตใจของดิฉันจะสงบนิ่งและตื่นตัวมากและดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าใจตกลงไปอย่างรวดเร็วลงไปในเหวลึกเหมือนกระโดดลงไปในบึงน้ำลึกที่ดำมืดแต่น่ารื่นรมแต่ในทันทีที่เท้าแตะพื้นทะเลสาบร่างกายจะถูกดึงกลับมาอย่างรวดเร็วอีกครั้งเมื่อขึ้นไปแล้วดิฉันรู้สึกมีความสุขใจนิ่มนวลสดชื่นเบิกบานเต็มไปด้วยความเมตตาสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งระหว่างการนั่งขอท่านอาจารย์โปรดอธิบายว่าดิฉันจะทำอย่างไรกับปรากฏการณ์นี้ด้วยความกตัญญูและเมตตาขอให้ท่านมีความสุขครับ Question is from pronounce it correctly Sayale Panyavadi Mechi Petra from Germany, and the question is, Dear Tan Ajahn Anan, I often encounter the following phenomena. My mind suddenly gets extremely still and very alert. Suddenly it feels like drops with high speed into a deep abyss. It's like jumping into a deep lake of dark but pleasant water. But as soon as the feet touch the ground of the lake, the body is drawn up quickly again. Once I'm up, I feel happy, soft at heart, refreshed, joyful, loving. This can happen several times during a sit. Tan Ajahn, please explain what to do with it. With gratitude and metta, may you be well and happy. จากคำถามนี้ถึงว่าปรากฏการณ์ที่จิตของเราสงบนิ่งแล้วก็จิตมีความตื่นรู้จิตมีความตื่นรู้อยู่คือการตกภวังค์ก็ได้หรือว่าจิตที่รวมเข้ามานั่นแหละจิตรวมเข้ามามันเวิร์ดรวมเข้ามามันจะตกจากที่สูงแล้วก็มีความสุขใจสดชื่นเบิกบานอันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิที่ปรากฏขึ้นมาแล้วนะจิตมันตกผวังค์เกิดความสงบนิ่งขึ้นมาเราก็ไม่ต้องสงสัยนะอันนี้เป็นเรื่องของสภาวะธรรมของความสงบใจเกิดขึ้นเพราะนั้นว่าเรามีโอกาสได้สัมผัสกับสมาธิระดับหนึ่งเมื่อความสงบเกิดขึ้นเต็มที่แล้วอย่างนี้จิตก็จะเริ่มคิดนึกปรุงแต่งไปเราเห็นได้ว่าถึงแม้ความสงบนั้นก็ไม่เที่ยงแล้วความสงบนั้นมาเรียนรู้ความจริงว่าสิ่งที่เราเคยเห็นว่าเป็นตัวเราหรือของเราแท้จริงมันใช่หรือเปล่าเราก็จะมาพิจารณาก็จะยังรู้ขึ้นเกิดความรู้ขึ้นจิตจะตื่นรู้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากความหลับจากความหลงเป็นปัญญาใจจะสว่างไสวด้วยปัญญาให้ลองพิจารณาลองทำดูนะ So this experience is a form of the mind having peace arise. It's like the mind is awake. We could say that it either has fallen into a state we call bhavanga, or the mind has gathered together, and we may feel some experiences such as falling from a high place, feelings of inner bliss, this sort of freshness and fulfillment in the heart and joy. This is forms of samadhi arising. So it is some peace that is arising
and you're able to gain some experience into samadhi, concentration, to a certain level. After the mind has fully been in this state of peacefulness, then the mind will start to think and proliferate again, and then you'll see that this peace itself is even impermanent. And so we're trying to learn about our attachments to self, what we hold as a self, that it really is not us, it isn't a self. And if we contemplate in this way and see according to this, then another type of knowing will arise another time. And so this is what brings us from delusion to have wisdom to arise. And then this knowing leads to the mind becoming brightened, radiant from that wisdom. So you can try to do some contemplation as well. ขอครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับกราบนมัสการพระอาจารย์ในขณะที่ข้าพเจ้าฝึกอานาปานสติข้าพเจ้ารู้สึกเบิกบานและมีความสุขและสามารถรวบรวมสมาธิเข้ามาได้ดีผ่านไปสักพักข้าพเจ้าไม่รู้สึกถึงลมหายใจแล้วเพราะถึงจุดที่ลมหายใจละเอียดมากจนกระทั่งหายไปแต่จิตของข้าพเจ้าก็ไม่ได้ตกไปในความง่วงนอนข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนว่าติดขัดในการปฏิบัติอยู่อย่างนี้โดยไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรต่อข้าพเจ้าปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ขอพระอาจารย์โปรดให้คำแนะนำด้วยเถิดขอโอกาสครับ Another anonymous question. Namaste, Tan Ajahn. Good evening. During my practice of breathing meditation, I feel joyful, happy, and full of collectedness. After some time, I don't feel the breath as it becomes very smooth to a point where it disappears, but my mind also does not fall into sleep either. I found myself stuck on the meditation path. Am I practicing correctly? Kindly, Ajahn, advise further how I can progress in my practice. การที่เรามีสติดูลมหายใจเข้าออกมีใจที่สงบเบิกบานเป็นสมาธิตั้งมั่นเห็นได้ว่าจิตเรามันนิ่งละการดูลมหายใจนี้เราไม่ได้ไปบังคับลมหายใจให้สั้นให้ยาวให้รู้ตามธรรมชาติของลมหายใจลมหายใจเข้าพูดลมหายใจออกโทมีสติหายใจเข้ารู้ที่ปลายจมูกหายใจออกลมกระทบที่ริมฝีปากด้านบนแต่อย่าไปบังคับลมนะมันจะรู้สึกอึดอัดปล่อยตามธรรมชาติเมื่อสติเราต่อเนื่องได้ดีแล้วคำบริกรรมพุทโธก็จะหายไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็จะเหลือลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมจะละเอียดขึ้นไปตามระดับจนในที่สุดก็รู้สึกว่าเรากำหนดรู้ลมหายใจไม่ได้ตอนนี้กายก็เบาจิตก็เบาเบิกบานใจสงบใจละจิตละเอียดละมีสติรู้อยู่กับจิตมีสมาธิก็ได้ระดับหนึ่งนะเราก็พยายามทำอย่างนี้บ่อยๆเป็นที่พักของจิตของเราเมื่อเราเหนื่อยเราเมื่อยเราล้าเราฟุ้งซ่านจิตเราวุ่นวายให้พยายามเข้าสมาธิให้ได้ระดับนี้เมื่อจิตเขาพักสงบสักพักหนึ่งแล้วเขาจะถอนออกไปจากสมาธิตอนนี้แหละเราจะค้นคว้าด้านปัญญาฝึกจิตให้มาคิดพิจารณามองสรรพสิ่งทั้งหลายจะเป็นร่างกายของเราก็ดีจะเป็นความคิดนึกปรุงแต่งก็ตามให้เห็นเป็นอนิจจังจะเป็นวัตถุสิ่งของที่ตาเรามองเห็นในความรู้สึกที่ใจเห็นเป็นอนิจจังกายก่อนนี้เป็นอนิจจังสอนจิตให้เรียนรู้อย่างนี้จิตจะมีปัญญาขึ้นมาตามระดับ
วันหนึ่งก็จะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะของพระพุทธเจ้าได้อย่างชัดเจนSo in our meditation, we develop our sati, our mindfulness with the in and out breath. The mind becomes then more peaceful. There's some joy arising, some brightness there. Our samadhi becomes more firm. This is the mind becoming peaceful. And when we practice like this, we're not trying to control the breath to be any longer than it is, any shorter than it is. We're just knowing it naturally according to how it comes in and out. And so we can develop our mindfulness, our sati with the breath, along with the meditation word, Buddho. When the breath goes in, we're aware of the contact it makes at the nose, tip of the nose. And when the breath leaves, we're aware of the contact at the upper lip. And we're not controlling the breath to be any longer, shorter than it is. When we practice like this, Buddho, the word disappears without our intending for it to do so. And we're left with just the breath going in and out. And the breath becomes more refined. And ultimately, we are not even aware of the breath coming in and out. And the mind then is bright. There's joy and bliss inside. Our mindfulness is very refined. And then we have mindfulness with just the mind. And this we can say is samadhi to a certain level. And so we practice like this often. And this is like we have a place for our mind to rest. So whenever we're tired physically or maybe mentally tired, a lot of thoughts and proliferations, we come back, practice this, and we can enter into samadhi like this. And then the time when we leave this samadhi, then this is when we go searching and developing wisdom. We're training the mind to contemplate and investigate, to see that all things, whether it's the body or our thoughts, these mental objects, they're all impermanent. So we can see the exterior material objects and that they're impermanent. The things that arise in the mind, they're also impermanent. And so we're teaching the mind like this. And this, seeing clearly like this, is wisdom that arises to a certain level as well. And so when we practice this way, then one day we will see the Dhamma of the Lord Buddha in all its clarity. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากคุณร็อบคอร์เบตคุณพ่อท่านสจ๊วตนะครับประเทศนิวซีแลนด์กราบหลวงพ่อสุขสันต์วันเกิดครับและขอบคุณมากสำหรับการจัดกรรมฐานทางออนไลน์ช่วงที่นั่งสมาธิในกรรมฐานครั้งนี้ความรู้สึกตัวได้ออกไปจากร่างแทบจะเหมือนกับมองลงมาเห็นตัวเองนั่งสมาธิอยู่ทันทีทันใดมีความรู้สึกตัวเบาและสงบถึงแม้ร่างกายจะทนทุกข์ผมเห็นคุณค่าที่ท่านเคยพูดถึงประสบการณ์นี้ผมควรจะรับมือกับมันอย่างไรด้วยความสำนึกในพระคุณครับ So next question from Rob Corbett in New Zealand. Question is, Dear Luang Po, happy birthday and thank you so much for offering this online retreat. Whilst meditating during this retreat, my awareness has left my body, almost as though I can look down upon myself meditating. When this happens, I immediately feel very light and calm.
as though my physical body is a burden. I would value your comments on this experience. Should I just sit with the experience? How do I deal with it? With much gratitude, Rob, Tan Sudiko's father. ก็ขอขอบคุณด้วยที่อวยพรวันเกิดอาตมาในวันที่31การที่เรามีประสบการณ์ในการภาวนาเกิดความรู้สึกสงบใจเกิดสมาธิแล้วเกิดปิติดังที่เราอธิบายเมื่อจิตของเราอยู่ในอารมณ์เดียวนานๆเข้าสักระยะหนึ่งมันก็มีพลังงานปิติแบ่งออกได้5ชนิดกันอาจจะมีขนลุกขนชันเรียกว่าขนพองสยองก้าวหรือมีอาการเย็นซาบซ่านนั่นแหละแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนคลื่นกระทบฝั่งสู้ซ่าไปปิติก็เรียกว่าความสู้ซ่าหรือจะเป็นความรู้สึกกายมันใหญ่ขึ้นลอยมันก็จะทะลุหลังคาบ้านก็ได้หรือกายมันขยายใหญ่เต็มบ้านเราก็ได้นะเรานั่งแล้วมือเท้าก็หายไปแสดงว่าตอนที่จิตไม่สงบเนี่ยความรู้สึกมันมีอยู่ในทั่วร่างกายนี่ว่าเป็นเราจิตของเราเกิดกระแสความรู้สึกไปหมดแต่เมื่อรวมพลังก็มารวมพลังสติก็มาจุดเดียวก็มองเห็นชัดว่ากายมันหายไปกายมันเบามือหายไปเท้าหายไปบางทีมันหายไปครึ่งตัวก็รู้สึกว่าเริ่มสบายใจความรู้สึกมันว่างไปทั้งหมดพอมันว่างไปมากๆเข้ามันก็เบาหมดทั้งร่างกายไม่มีร่างกายไร้น้ำหนักมันเป็นความรู้สึกที่จิตแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนไม่มีร่างกายเลยมีแต่จิตดวงเดียวเด่นชัดลอยกลางอากาศอยู่นั่นแหละความรู้สึกอย่างนั้นนี่เรื่องของสมาธิเป็นประสบการณ์ของสมาธิซึ่งจะเกิดขึ้นได้ทุกคนถ้าเราตั้งใจรวมสมาธิสติเข้ามานี่นะว่าเราจะรับมืออย่างนี้อย่างไรอันนี้ก็เรื่องของสมาธิละมันข่มกิเลสเอาไว้เราก็รู้จักมีสติอีกว่าตอนนี้จิตของเราสงบก็รู้จักจิตไม่สงบวุ่นวายเราก็รู้จักเราก็ไม่ทุกข์ไปด้วยให้มีสติปัญญาจิตที่มันวุ่นมันสงบดีเราก็รู้จักแล้วแต่เราก็อย่าไปยินดีมันรู้จักว่าเอาเป็นอย่างนี้เราก็ฝึกให้ชำนาญถ้าเราฝึกสมาธิได้ระดับนี้ชำนาญออกจากสมาธิมาแล้วจะมีกำลังนะมีกำลังเหมือนเราได้นอนพักผ่อนเต็มที่นั่นแหละนอนหลับสนิทเต็มที่แล้วร่างกายก็จะมีกำลังกายของเราที่ดีนะที่จะทำการงานก็ได้อย่างเต็มที่เมื่อจิตได้พักเต็มกำลังแล้วออกมาพิจารณาแล้วอย่างที่เคยอธิบายจะพิจารณากายที่เป็นธาตุสี่ก็ได้กายก้อนนี้เป็นอสุภะไม่งามลงมาเป็นธาตุสี่เป็นความว่างก็ได้เหมือนการเกิดขึ้นมาพิจารณาไปเหมือนการเกิดขึ้นมายังไม่มีตัวเราของเราในท้องแม่นะท้องแม่ก็ว่างๆอยู่นั่นมันมีเซลล์ผสมกันขยายมาเราก็ไปเกาะอยู่ตรงนั้นถ้าธรรมชาติเขาก็สร้างของเขาเองเขาขยายเซลล์เข้าไปเราก็ไปยึดมั่นถือมันหมดก็เป็นตัวเราของเราเป็นสังขารแล้วสังขารนี่มันเปลี่ยนแปลงไปในที่สุดมันก็แตกสลายไปเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ครบรอบวันเกิดก็ครบรอบวันแก่ด้วยครบรอบวันที่เราเจ็บด้วยเหมือนกันแล้วเราก็ตายไปหลายปีแล้วเหมือนกันนั่นแหละเกิดมากี่ปีก็ตายไปเท่านั้นปีแล้วไม่จะตายตอนหมดลมหายใจมันตายไปเรื่อยๆนี่เราก็พิจารณาเห็นว่าสังขารนี่ไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้เองเกิดปัญญาขึ้นจะตื่นรู้อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นความสงบของจิตด้วยปัญญาให้ทำลักษณะอย่างนี้ปฏิบัติมาอย่างนี้ถูกต้องแล้วน่าภูมิใจที่โยมพ่อของท่านสัจวัตรก็เป็นนักปฏิบัติเหมือนกันตอนไปประเทศออสเตรเลียเมลเบิร์นท่านไปอยู่วัดหลวงพ่อกัลยาโนแล้วก็ท่านไปอยู่กระต๊อบเล็กๆบำเพ็ญภาวนาตั้งใจเป็นเดือนนะถึงแม้ว่าจะอยู่วัย60ขึ้นละแต่ก็ตั้งใจภาวนาเต็มที่เต็มกำลังเลยแล้วก็เป็นอะไรที่หายากเหมือนกันนะพูดถึงประวัติท่านสักหน่อยท่านเป็นหมอแหละมีลูกชาย2 คนลูกชายคนหนึ่งก็บวชมหายานลูกชายองค์หนึ่งก็บวชเถรวาทกับเป็นพระอาจารย์สัจวัตรที่ปัจจุบันนี้แต่มาก็อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่มีอะไรบังเอิญก็ต้องมีบุญวาสนาบารมีมาแม้จะไปอยู่นิวซีแลนด์มีลูกชาย2 คนบวชหมด2 คนหาได้ที่ไหนนั้นนะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นโยมพ่อท่านภาวนาได้ผลแล้วเนี่ยนับว่าน่าภูมิใจมากเลยเนาะขอให้ได้รู้ทำเป็นทำลึกซึ้งขึ้นไปเลยSo first, Luang Por gives his thanks to you for your birthday wishes for Luang Por's birthday on the 31st of March. So this experience you're having in your meditation, it's a feeling of peacefulness and calm that's arising. There's samadhi that's coming up, and piti, can call rapture, that's arising. When the mind stays with one object, mental object for a certain amount of time or for a longer amount of time, then it gathers its energy in, so there's energy arising. And this is when piti, rapture, which is of 5 forms, may arise. So one is like the hairs standing on end or having goosebumps, or feeling of a coolness that's like a thrilling wave through the body, or it's a feeling of maybe waves crashing on the body, feeling of this thrilling rapture, and the body may feel like it expands to be a lot larger, maybe even expands past your roof, or even bigger than your house. Or when you're meditating and you feel as if your hands disappear, your feet disappear. So from this we can see that when the mind isn't peaceful, then our feeling resides in our body. But when we practice and we gather our mindfulness and energies into one point, then we begin to see more clearly. The body can disappear or feel very light. The hands disappear, the feet feel like it disappears, or even half our body feels like it's gone. And with this, the mind becomes at ease. There's a feeling of emptiness there. The body feels very light, or maybe the body disappears altogether, and it feels like it doesn't have any weight. So this is the feeling that we usually have in the body. When this feeling disappears, then we may feel, well, awareness is just with the mind.
and we can even feel like we're floating up into the air. So this is a level of samadhi that's arising, and this can arise for everyone. We develop our mindfulness and gather that together, and this peacefulness is like our samadhi that's able to keep the kilesas, the mental defilements, under control. So we have mindfulness to know the mind when it's peaceful, and we already know what the mind when it isn't peaceful is like, and the suffering that comes up with that. So when this peacefulness does arise, we just know it. We don't have any desire or liking for those states. We just simply are aware of them. So we train to be more experienced in developing this and bringing this up. And then after we have entered this samadhi for a certain amount of time, and the mind leaves this samadhi, then it will have strength. It's kind of like when we sleep at night. If we've slept very well, we've rested well completely, then when we wake up, the body has a lot of strength. It can do work fully all day. So this is like samadhi is like we're resting the mind, and then we come to use it for contemplation and investigation. So we can contemplate into the four elements, or the body as being the four elements, the asubha, the unattractive loathsomeness of the body, seeing it as maybe elements and then decaying into emptiness. So when we practice like this, we can start to see the non-self of these things that we hold as a self. Even when we talk of birth or birthdays, it's just two cells from in the mother's womb, and it reproduces and expands, and then we go attaching and clinging to it, and we take everything as a sense of self. So this we call sankharas, these bodily formations. They're of the nature to change, and ultimately they will decay. So having birth, then there must be death. When there's a birthday, then there's also a date of death as well. And so we can contemplate that if it's an anniversary of our birth, but it's also an anniversary of our old age as well. And so it's not just death that happens at the end of our life when the breath is gone, but the body is constantly dying all the time. So we contemplate like this, and seeing clearly, this is when the mind awakens one more time. There is the peace then now of the mind that comes from wisdom. And so how you're practicing like this is correct. And Luang Por said he's very proud of you in your practice and your efforts, that you're fully determined in the practice, and this is someone who is hard to find. And he wanted to share a bit about you to everyone else, that you're a doctor from New Zealand, and I think when Paul went to Bodhisattvas in Melbourne, Australia, that you went there to practice just in a small little hut, or not even a hut, for a month in Bodhisattvas. There, putting effort into your meditation, and you're already 60 years old, or more than 60, and you're a doctor there, and you have only 2 sons, and one of your sons ordained in the Mahayana tradition, and the other son ordained in the Theravada tradition, who is Ajahn Stewart here. And so this is something that isn't just brought about by chance, to have these 2 sons who went to go ordain.
and it shows that you have a lot of merit and a lot of spiritual development. So this is hard to find, having 2 sons and 2 monks ordaining from that. And so from your question, it's clear that your meditation is gaining results, and Lumpur is very happy to hear that and gives his blessings. May you see and know the Dhamma. ขอการครับคำถามต่อไปจากคุณอภิรัตน์ประเทศอินเดียครับวันธามิพันเตมี2คำถามครับข้อ1เกี่ยวกับศีลข้อ4มุสาวาทาเราจะรักษาศีลนี้อย่างไรเพราะคนเรามักจะมีการพูดคุยโดยไม่ได้คิดในสังคมและเนื่องจากลักษณะที่ไม่ค่อยรู้เดียงสาของข้าพเจ้าคนมักจะบังคับให้ข้าพเจ้ารับปากให้ทำงานบางอย่างเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ด้วยปัญญาในการใช้วาจาได้อย่างไรคำถามข้อที่2ครับบางครั้งในการทำสมาธิแสงสว่างปรากฏขึ้นที่บริเวณตาและแสงนั้นก็เข้ามาใกล้เราในขณะนั้นเราควรทำอย่างไรครับ So this question is from, if I pronounce correct, Abhilash from India. Question is Wantami Banteji, regarding the 4th precept, Musawada, how do we protect this precept? Because we indulge in loose talk in society, and through my innocent nature, people will force me to give my word to perform certain tasks. How do we cleverly handle this situation through speech? And a second question from the same asker. Sometimes in meditation, bright light appears in the eye door, and the light is coming near to me. At that moment, what should we do? เกี่ยวกับศีลนี้แต่ละข้อก็อยู่ที่เจตนาเจตนาหังภิกขเวสีลังวทามิเจตนาได้เป็นตัวศีลแต่เราไม่ได้มีเจตนาเช่นเผลอไปโดนยุงตายมดตายขับรถก็ไปชนงูบ้างชนสุนัขชนแมวชนไก่แล้วเราจุดเทียนไว้แมลงเม่าก็บินมาแมลงบินมาก็ตายไปทำให้เราผิดศีลไหมอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจเราขับรถยนต์ไปมีปัญหาว่าขับแล้วแมลงก็ตายจำนวนเป็นพันเป็นหมื่นเลยถ้าเรารักษาศีลก็คิดว่าถ้าเราไม่ขับรถแมลงก็ไม่ตายเราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ถ้าคิดแบบนี้มันก็มากเกินไปละเพราะว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องอยู่ที่เจตนาอันนั้นก็เรื่องของกรรมของสัตว์ของเขาห้ามเขาตายไม่ได้ห้ามเขาบินมาไม่ได้แต่เราไม่มีเจตนาอันนี้มาเฉพาะข้อศีลข้อที่4จะรักษาศีลได้ยังไงเราก็ต้องตั้งใจให้ไหมสมาทานว่าเรานี่จะไม่พูดมุสาวาทที่ถ้าพูดมากก็ผิดมากพูดน้อยก็ผิดน้อยแล้วก็พูดน้อยยิ่งไปพูดเพ้อเจ้อเลวไหลไร้ประโยชน์ก็อยู่ในข้อศีลข้อ4นี้เหมือนกันไม่ใช่มุสาวาทอย่างเดียวใช่ไหมการพูดเพ้อเจ้อการพูดส่อเสียดให้เขาเจ็บใจการพูดคำหยาบก็อยู่ในนี้ด้วยคราวนี้เราก็ต้องมีสติคิดก่อนที่จะพูดไม่ใช่จะพูดก็พูดไปอย่างนี้เดี๋ยวก็ผิดพลาดขึ้นมาได้ต้องคิดก่อนที่จะพูดขึ้นมาใคร่ควรซะก่อนพูดช้าๆสักนิดปิดปากให้มากหน่อยมีสติระวังไว้ตั้งใจเราจะไม่พูดปดโกหกหลอกลวงแต่เดี๋ยวนี้มันก็คงจะไม่ใช่เฉพาะอย่างนี้เฉพาะเรานะคนอื่นก็อาจจะโกหกหลอกลวงเราก็มากนะเราก็ต้องระวังด้วยแก๊งคอนเซนเตอร์อาระบาดหนักเนี่ยต้องระวังเงินหายจากบัญชีคนหลอกลวงมากมายเ
มื่อเราตั้งสติอย่างนี้นะอบรมจิตให้เป็นสมาธิอยู่ถ้าสมาธิตั้งมั่นได้ดีเนี่ยบางทีการพูดผิดพลาดไปนิดหน่อยเราก็จะไม่ถือแล้วเราจะเอาสมาธิได้ก่อนเราจะไปกังวลละต้องรักษาจิตให้มีสมาธิให้ตั้งมั่นดีแล้วอบรมจิตให้มีปัญญาของเราเอาไว้ให้เห็นโทษแม้ว่าจะมีคนมาบังคับเราก็ตามเนี่ยเราก็บอกว่าอันนี้เราทำไม่ได้เรารับปากไม่ได้อย่าให้สถานการณ์ใดมาบีบบังคับเราให้เราจะต้องพูดผิดให้รักษาศีลของเรานี้ให้มีคุณค่ามากกว่าสิ่งอื่นยังมีละสมัยพระท่านอยู่ในป่าเต็มไปด้วยสมัยนั้นเรียกว่าคอมมิวนิสต์นะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีคอมมิวนิสต์ก็มามากเหมือนกันพระท่านอยู่ในป่าก็คอมมิวนิสต์ก็เอาท่านไปอบรมฟังข้อเรื่องเกี่ยวกับระเบียบการคอมมิวนิสต์คอมมูนกันท่านก็ถามว่าไปก็ได้มีข้าวให้ฉันไหมฉันวันละมื้อเขาบอกมีมีก็ไปคือท่านไม่ได้ไปอบรมอะไรท่านก็ไปกรรมฐานของท่านมีข้าวให้ท่านฉันท่านก็กลับมาอยู่ที่เดิมบางทีก็คอมมิวนิสต์มาก็ถามมีตำรวจมาไหมไปทางไหนท่านก็ทางนู้นท่านก็พูดไปตำรวจก็มาอีกมีคอมมิวนิสต์มาที่วัดท่านไหมท่านก็มันก็ชี้โบยชี้บายไปนะไม่ได้บอกตรงๆหรอกก็จะไม่ได้โกหกก็ท่านมีเมตตาท่านก็อยู่ได้ตำรวจก็ไม่ทำอะไรคอมมิวนิสต์ก็ไม่ทำอะไรท่านแล้วท่านก็ไม่มีเวรเป็นภัยกับใครแต่ไม่ได้โกหกหรอกแต่ต้องใช้กุศโลบายในการตอบใครให้ข้าววันวันนี้ให้พระให้เลยผมไม่เอาตรงพระครับแล้วก็ให้เขาคนนั้นแล้วก็ที่ปกชีหมายถึงว่าใครมันสอบถามเข้ามาแล้วก็เนี่ยเป็นไม่ได้ไปเจ็ดที่นาที่ตัวเสียงวันตามปัดมาตามนี้So the keeping of sila is up to our cetana, our intentions. Cetana bhikkhave silang but dami. Cetana, the intention is the sila. Okay. So we can see that there's many things in our daily life, like we driving a car and maybe accidentally hits a dog or a cat or chicken, or maybe we light a lamp or a fire and insects die from that. Then is this breaking sila? Because we don't have the cetana, the intention to kill. When driving a car, there's many insects dying, even tens of thousands of insects dying from a journey. And so if we thought then it's better for us not to drive because then no insects would die at all. Thinking like this then is beyond what we should be thinking. Otherwise we couldn't do anything at all. And so this sila, our precepts, is up to our intentions, our cetana. Now we can't just stop them or the insects from flying and harming them. And so in regards to the fourth precept,
We just have to be determined in keeping it. And so we make that vow to keep the precept, to not lie. And so we can see that if we speak a lot, then there's more of a chance that wrongness and breaking the precept arises. And it's not just having false speech or lying, but it's also gossip or idle speech, divisive speech, harsh speech as well. And so, and also using our speech to make others maybe feel suffering. So we need to have mindfulness when we're speaking. Try to think about what we're saying and use our contemplation, see or reflect on it, whether it's correct or not. If we also try to speak a bit slower than we usually speak, so that we can bring up more mindfulness, and maybe we close our mouth more, so then we can bring up more mindfulness. We should also have determination to not cheat others through our speech. That doesn't mean that others won't try to come and cheat us. As we can see in this present day, there's many people trying to cheat us. They establish call centers to try to cheat us or cheat other people. And so we have to develop a mind that has firm samadhi. If the mind has firm samadhi, then if you speak a little bit of wrongness, then you won't hold on to that because of that samadhi. And so try to make your mind have more samadhi and also have more wisdom to see more clearly into the drawbacks of not having sila, to breaking the precepts. In terms of situations where people in society may try to force you to do something, you have to clearly say it that you're not going to do that, what they're saying. And even though we think that the situation forces us, we have to keep the view or the feeling that this sila is much more valuable than all other things. And so then we'll be able to keep that sila. A story of a monk who was practicing in the forest, a Kamatana monk. And at that time, there was many communists in the area where he was practicing, the northeast of Thailand. And a communist even came to go and try to instruct the monk on communism, give him the information about communism. And he just asked this communist that, do you give meals as well? And he said, we give a meal a day. And he said, okay, I'll go with you. And so he went there, I guess, to follow that communist, and later on came back to the same place where he was practicing in the forest. But because this monk had a lot of metta, kindness, the communist would come to his area or the monastery and then go away for some time and come back and then go away. And at times the police would come and ask, did any communists come around here, or did that person come around here? And that monk would point to one direction and say, he went over there, and then it was not in that direction, and so the police couldn't find this communist. And then again this would happen, and he'd point in another direction. And so this monk he wouldn't be lying, but he could use maybe skillful means in order to keep his sila as well as not harming others as well.
นั่งสมาธิแล้วมีแสงสว่างปรากฏขึ้นมานั่นก็เป็นธรรมดาจิตสงบแล้วมีแสงสว่างเกิดขึ้นก็ได้เป็นดวงก็ได้เป็นแสงก็ได้วิ่งไปวิ่งมาเราก็อย่าไปสนใจรู้แล้วก็ให้กำหนดสติไว้ที่เดิมจะมีเป็นแสงวงกลมแสงสว่างให้เข้าใจอาจจะแสงสว่างมากๆหลับตาแล้วมีแสงสีเขียวสีฟ้าเราก็รู้จักไว้ให้กำหนดสติไว้ที่เดิมถ้าเราไปส่งจิตออกไปดูความรู้สึกนั่นสมาธิมันถอนออกไปแสงสว่างก็จะหายไปแสงสีเขียวสีฟ้ารับได้เรื่องการรับได้ So, and the second question of the bright light, this is something that's normal when the mind has already gained peacefulness. There may be light there, or even a bright circle or orb, and it may even move about here and there. And so just bring back your mindfulness to where you originally developed it, where you originally had it. And so you may have these experiences where you're closing your eyes and you see a lot of brightness or green light or blue light there. Just be aware of this and don't follow the lights. If you do follow the lights, then your samadhi will deteriorate and the light will be gone. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับกราบหลวงพ่ออนันต์โยมกราบขอบคุณในความเมตตาของหลวงพ่อที่มีความอดทนในการสอนพวกเราคำถามของฉันคือเวลาที่ฉันภาวนาฉันจะดูลมเข้าพุทลมออกโทหลังจากที่ฉันมีความสงบแล้วก็จะเริ่มคิดถึงพระสงฆ์เพราะการทำแบบนี้ทำให้ฉันมีปิติมากเหมือนอยู่ในสมาธิที่มีทุกสิ่งขาวไปหมดซึ่งทำให้ฉันมีความสงบมากจนลมหายใจหายไปบางครั้งฉันก็เห็นนิมิตจากนั้นฉันก็เข้ามาดูที่ลมเข้าออกพุทโธแต่การปฏิบัติของฉันเหมือนจะไม่ได้มีการพัฒนาต่อหลังจากจุดนี้ขอพระอาจารย์อนันต์กรุณาช่วยแนะนำฉันว่าตอนนี้ฉันปฏิบัติถูกต้องไหมและฉันควรทำอะไรต่อด้วยความซาบซึ้งใจเสมอขอให้ท่านพระอาจารย์มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังทุกประการครับ Another question from an anonymous asker. Question is, Dear Luang Po Anan, thank you for your kindness in guiding us patiently. My question is, when I practice meditation, I watch my in-breath Bud and out-breath To, and after I am peaceful, I have a tendency to think of the Sangha as it lifts me to a concentrated, happy feeling, like a concentrated state of whiteness. This leads me into a state of losing my breath as I become very peaceful, at times seeing nimitta, after which I then mindfully focus on the breath, Bud, out breath, To, but my practice seems to stop here without further development. Can Ajahn Anan kindly guide me if I am practicing correctly, and how I should proceed? With gratitude always, and may you always be well and happy, and may all your wishes be fulfilled. อันนี้ก็นับว่าถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วเราทำความสงบได้ขนาดนี้ก็ดีมากนะแล้วก็ขอบคุณที่อวยพรมาก็ขอให้เราทำบ่อยๆทำให้มากๆทีละนิดมากไม่ชำนาญก็เหมือนกับเมื่อกี้ผู้ปฏิบัติถามละสมาธิเรามาเต็มนี่แล้วมันยังไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้ถามว่าสมาธิมากกว่านี้มีไหมก็มี
แต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปถึงเราต้องทำให้มันชำนาญทำให้มันแน่นซะก่อนทำให้มันแน่นสมาธิเมื่อมีมากขึ้นจะขยับเพิ่มไปเองแต่สมาธิขณะนี้ที่เราได้ทำเนี่ยจิตก็สงบนิ่งดีเมื่อเราดูลมหายใจเข้าออกมีจิตใจสว่างไสวเมื่อจิตเราเริ่มมีความปรุงแต่งขึ้นมาให้มันคิดพิจารณาความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้แจ้งชัดขึ้นมาในใจอย่างที่อธิบายไปเมื่อปัญหาที่แล้วนะ So, from your question, you are practicing properly to have peace at this level. It shows that it is good, and Luang Por gives his thanks for your blessings, for your birthday wishes, and he encourages you to practice your meditation like this a lot. Develop it a lot and become more skilled in it. The question is also relating to one of the previous questions as well, about asking if there's more, the development of samadhi more than they had done, and there is more, the samadhi does get more firm, but you just have to do it a lot, become more skilled at it, and until the samadhi becomes more firm, more established. And then this is when the samadhi sort of develops on its own. But the level of samadhi you've developed shows that you do have a good level of peace. And so practicing in this way, watching the in and out breath with Bhutto, and then having this brightness is correct. And so you can also then, when the mind then starts to think and proliferate, you can contemplate then into anicca, dukkha, anatta, just like Luang Por has explained in the previous question. And you do this until this insight is clear in the mind. ขอการครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับกราบนมัสการพระอาจารย์ขอพระอาจารย์โปรดเล่าเรื่องการที่ท่านได้พบกับพระแม่กวนอิมครั้งแรกและโปรดเล่าให้ฟังว่าพระแม่กวนอิมและพระโพธิสัตว์องค์อื่นๆมีความสำคัญอย่างไรต่อท่านครับขอโอกาสครับ Anonymous question. Namaste, Tan Ajahn. Can Luang Por please tell the story of his first encounter with Kuan Yin and what significance Kuan Yin and other Bodhisattvas have in his life? Thank you. Namaste เนี่ยน่าจะเป็นอินเดียได้ปะน่าจะไปทางอินเดียนะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามีประสบการณ์นั่นแหละคือเราก็ได้ยินมาเราเป็นพระองค์มีเมตตากรุณามากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ารูปสุดท้ายนะต่อมามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ25 ปีเป็นหลานของพระเป็นโรคไตไม่ทำงานทั้งสองข้างก็มาป่วยอยู่ที่วัดนี่แหละก็กะจะมาตายด้วยก็เลยนำเด็กผู้หญิงคนนี้ไปรักษาทางด้านพลังจิตนั่นแหละเพราะมันหมดหนทางในหมอปัจจุบันละเท้าบวมตัวบวมรักษาเป็นเดือนนะก็ดีขึ้นแต่ยังไงก็ตามก็สู้โรคไม่ได้โรคมันเร็วต่อมาเขาก็ป่วยมากก็มันจะตายพระอาจารย์ซึ่งเป็นน้าของท่านก็นิมนต์อาตมาลงไปไปแผ่เมตตาให้เขาจะตายให้ไปดีๆคราวนี้ก็เห็นรูปที่ฝาผนังนะเป็นรูปพระโพธิสัตว์ท่านเมตตายืนอยู่บนศีรษะของเด็กคน
เห็นด้วยตาเปล่าเลยก็มองว่าองค์บรมโพธิสัตว์มาประทับรักษาอยู่เด็กคนนี้ก็คงยังไม่ตายในการเห็นในครั้งแรกเลยนะก็ที่มีประสบการณ์กับท่านก็เลยว่าองค์บรมสัตว์เจ้านี่ที่สร้างบารมีจริงๆเป็นจิตที่ของท่านที่บริสุทธิ์ที่มีเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอันนี้ที่มีประสบการณ์ครั้งแรกส่วนองค์อื่นๆนั้นน่ะก็มีศรัทธาต่อบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพราะอะไรเพราะว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านเป็นบรมโพธิสัตว์มาก่อนท่านสร้างบารมีเต็มแล้วก็มาเป็นพระพุทธเจ้านะเพราะบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์นั้นนะเป็นผู้ที่เสียสละพระมหากรุณาธิคุณกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้นั่นเองอันนี้ให้พวกเราก็มาระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและถ้าเราเจอบรมโพธิสัตว์ก็ระลึกถึงคุณของท่านที่ท่านมีเมตตากรุณาจะเป็นพระพุทธเจ้าข้างหน้าอันนี้เป็นประสบการณ์ย่อๆเด็กคนนั้นต่อมาก็เป็นผู้ที่โชคดีเหมือนกันก็ได้เปลี่ยนไตไปมีชีวิตอยู่ได้นานหลายปีแล้วก็คงจะด้วยบุญบารมีของบรมโพธิสัตว์รักษาอย่างนั้นเขาจะเสียชีวิตไปแล้วการตอบปัญหาวันนี้ก็คงจะน่าจะพอสมควรเพราะเป็นปัญหาธรรมะซึ่งจะสำหรับผู้ปฏิบัติแท้ๆอาจจะหนักเกินไปนะฟังไปนานๆคงจะต้องมีพักบ้างหลังจากแปลจบเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะทำไหว้พระอรังสมาก่อนหลังจากนั้นพระท่านจะแสดงอบัติแล้วก็จะลงพระปฏิโมกข์เราก็สามารถดูในออนไลน์ได้เลยอีกเดือนหนึ่งนะครับพอดีเห็นแล้วก็รักษาได้ So Paul just share one experience to answer this question. So he had heard, or we have heard that the Bodhisattva Kuan Yin is one that's fully imbued with metta and compassion and has the aspiration to become the last Buddha. There was once in Wat Mapchan a girl about 25 years old who was a niece of a monk. She had kidney failure in both her kidneys and she came to die in the monastery in here. The doctors couldn't treat her anymore, and so she came there to die and maybe be able to be miraculously treated. And the monk who invited Luang Por to come to visit this girl there, and when Luang Por came, he saw a shadow on the wall that was right on the girl's head in the shape of Kuan Yin, and he said it was the metta of Kuan Yin that came to treat this girl, and he knew that she wouldn't die from her sickness. And so this is the first experience that Luang Por had of the Bodhisattva Kuan Yin. And the Bodhisattvas, they have a great parami that they've developed, and purity of mind, and this metta and compassion to all sentient beings. And so this is the first experience that Luang Por had
As for other bodhisattvas, Paul has the faith in it because all bodhisattvas, all Buddhas were bodhisattvas before in the past, and they practiced to complete and perfect all their paramitas so that they could become a fully awakened Buddha. And so the bodhisattva is one that makes great sacrifices that are incomparable. And the bodhisattva then is one imbued with metta and compassion, and who will be a Buddha in the future. And so this girl was able to live on from also from her merit and parami as well, that came to help to treat her. And so she did end up later having a liver transplant and was able to keep living on.